Пу кӱннерде Пыдырах аалдағы культура туразының хыры наачылалча. Тыхтағ тоғыстары ирткен айдох пасталған. Че наңмыр узах чағын сылтаанда олар нинҷе-де тус апарылбааннар. Тигір айастирынаң тоғыстар пазох айнып сыхты. Олар тоозылғанҷа, орғах айының ортызына читіре культура туразы чабығда турар. Наачылағ тоғыстарына 1 миллион 200 муң салковай республиканың аал хонии министерствозы пастыра аалдағы чуртас синін кӧдірері хазна программазы хоостыра пирілген. Хыр алыстырарынаң пасха, мында ідӧк тураны чылығлап, тиксі тыхтиры киректелче. Ол тоғыстар 400 муң салковайға тур парар. Ол син ахчаны сағам Пыдырах аал чӧбінің тапчаң оңдайы чоғыл. Ну, пу чылға кире клуб пістің, сынында чоохтаза, то 80-90 процент изел парған. Чоохтирға можно. Аннаңар пу клубтың тыхтағ тоғыстарын итсе, фундаментінің пазы, хырына кире прай алыстырарға кирек. Кӧзенектері, поллары, потолоктары, стеналары, фундамент, прай ниме изел парған. Аннаңар андар алдыра пу клубтың орнына вообще наа клуб ӱдірерге кирек полған. Пу чайғыда Пыдырах аалда ідӧк ісчең суғ палғалызы наачылал парар. Ол тоғыстарға 300 муң салковайны республиканың пӱдіріг паза чурт хонии министерствозы пирче. Пӱӱл аал чӧбі национальнай политика министерствозы иртірген социальнай проекттер маринда чиңісчілер санында пол парған. Чоннаң ӱзӱріп, Пыдырахта олғаннар ойнаҷаң орын пӱдір саларға чарадығ алылған. 450 муң салковайға пӱдіріг материаллары алылар, паза хорғыс чох синнерге килістіре иділген ойнаҷаң тиріглер турғызылар. Тоғыстар неделя пазынаң пасталар. Чыланнығ аалда тізең чоллар иптел парар, ол кирекке чол чыындызынаң 100 муң салковай пирілері кӧрілче. Прай пу пӧгіннер чылығ туста толдырыл парарға киректер.